el fahk lah ke lun pruhe se lal ah, oruh ahkfototoye sramsram luhk ohiyac kuh. Na nga akihlen mwet mahtuh lasr inge, Prestuhn lalos uh, Prestuhn Kerrick, fahk kwewa sel Honorable Senator Asher ac Mrs. Asher, wi tuhlihk wiyacl, kuh sucu lal ma oasr kuh kol mukwikwi se lasr ohiyac kuh inge. Ngan pain pac mwet ke Ota an, nga akihlen ke nuhnak wowo, ke ohiyac wowo ma kowos orwaclah kahlwem nuh sel mihsenge. Pwacnwacng nga siyuck sel Congressman Johnson, pacl se kom oasr ke pacl se inge, wacngihn srwaclah lom nuh sin mwet se mwet se, ac kom likiyac ma nuh kwewa ma in oan sum. Kuht in tuhkweni nuhnak se, akacsruhi, suk ma ac wo nuh sesr kais sie sie. Mwe pahkomuhta lasr, kuht ke kowos in wi kuht nuh kwewa. Ke kuht ahkolah kowos nuh ohiyac kuh, ac ke kuh lowos, mukwikwi yohk lowos, kowos koflah orwaclah. Tuhsruhk nuhnak lasr, ohiyac lasr, kuht ac suk ma ac kahsrwe kuht kwewa kais sie sie. Wacngihn srwaclah lasr kuht in oruh sie sie in tiac wi. Kuht in orani nuhnak lasr, ohiyac lasr, in kuh in ahkkahlwemye kena lasr. Pwacnwacng tuhkuh nuh ke pacl se inge kuloh ma luhlahp. Ac pa nga fahk uh, kuloh ma luhlahp ke kowos wi kuht ahkkahlwemye nuhnak lowos ke pacl se inge. Ac pa nga fahk uh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh MC. Ekuh wo nuh suwos kwewa. Met liki kahs fototo se, nga in wi pac eis pacl uh kaksakihn God ke moul lasr kwewa. Nga kuloh ke kihsen pruhe piacng ah, arlac fal pastor el pruhe kac ah, ahkinsewowo ekuh lasr uh. Nga ke lihksreni na oraclah paing luhk nuh sin mwet kol lasr, state government, municipal government, mwet kol lasr ke alu uh, kuh ke Ota, pahpah ninac, mwet nuh kwewa, especially fong uh nuh sin mwet Lelu. Oasr ma tolu nga ke wi kowos ke ohiyac kuh. Na met liki na, wacngihn sramsram usrnguck nga ahkolah ngan tuhkuh sruhmuhn ofong. Oacna ke nga oruh ke muhtwacta dinner luhk yurin mwet Utwe ah, mwet Tafunsak ah, ac oacpacna ofong. Ma tolu nga ke suk kowos na wi kowos ohiyac kuh in ke an pa, ma se met pa in wi kowos oraclah kaksak kuloh nuh sin God ke sulaclah lal. God in ma nuh kwewa, fin tiac El tiac kuht. Ahkluo, nga in tu inse inge, liye kom, liye motowos, oraclah in tuhkuh from the bottom of my heart, kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa ke kahsruh, ke support. Ma sahflah se ingacn, ma na fototo se, Mayor el fahk piacng ah, pahpah luo in sramsram pac kac, pa nga ke fahk pac ngohsr, oraclah ngohsr luhk nuh suwos, kuht ma sefanna. Oacna ke constitution lasr uh fahk ah, mwet Kosrae, kuht ma sefanna. Ke kunohkohn uh sollac orek tari uh, nga ngihsre, nga arlac ke enenuh, nga enenuh kowos na pwacye. Nga tuhkuh in muhkwena lohng orekma se. Srihpen orekma se inge pa ma ke srihpomtac. Tiac mwet kol, mwet kuhlwacnsap pa nga muh kuht enenuh. Na ke nga tuh forfor sramsram ke ngohsr kahsruh lom ke vote ah, pa inge ma finsrak sac. Ngan srihke lah kuhiyuck ngan kuhlwacnsap kowos. Ngan liye lah meac nga kuh in oruh ke national government in sang kahsruh acn lasr uh, mwet lasr. Pa ingacn ma sahflah se nga ke sramsram nuh suwos kac uh. Tiac mwe sramsram, ngohsr se. ke ngihsre each and every one of you, lah kom mwet Lelu, kuh kom mwet Tafunsak, kom mwet Utwe, mwet Walung, sucu kuh kawuck kuh meac, nga ngihsre kuht in tuhkweni orekma. Oacna ke pahpah ekahsr inge fahk ah, tuhkweni nuhnak se, na kuht in ma kuh in fahsr nuh met. Nga liye muh pa na ingacn inkacnek se ma acn Kosrae kuh in develop uh. Kuht enenuh kuht in ma sefanna. Srihpen toeni uh, yohkiyacn toeni uh, nga ac sucu luhk in wi kowos tuhkuh oraclah sie mongo ah na komtacl in tuhkuh ipeis na kuht sie sin sie. Oasr pacl in sramsram ke government, oasr pacl in sramsram ke platform, ma ingacn tiac ma na ofong. Ofong, nga ke komtacl in toeni, kuht toeni ke tepuh se inge dinner, na kuht sie sin sie. Pa inge yohkiyacn ofong. In fahk kuloh nuh sin God wi kowos, in fahk kuloh nuh suwos ke support, ke kahsruh, ac oraclah nguhsr luhk nuh suwos in wiyuc, kuht tuhkweni kampare liye lah meac kuht kuh in sang oruh sang kahsruh acn sesr ac mwet lasr Kosrae. Pa inge fahk fototo luhk uh. Nga liye ke kowos in tari mongoe, nga liye lah oasr mwet mahtuh, tuhlihk srihsrihk, pahs pacl in dinner luhn mwet uh pa inge. Na pwacnwacng, kihtin pacl inge, ngan oraclah na kihsen kuloh luhk nuh suwos kwewa. Tarilacna ke ma nuh kwewa, kuloh ma luhlahp nuh suwos mwet Lelu, ac oasr toeni lasr sin mwet Malem, mwet Walung pac, na ofong ma lowos. Tarilacna ke pacl nuh kwewa, kuloh ma luhlahp.